İftar Saati programı devam ediyor. Güzel ama sesli oluyor. Aziz dostlar, efendim tekrar huzurlarınızdayız. Merhabalar diyoruz tekrar. Son bölümdeyiz. 3. bölümdeyiz. 2 kısımda epeyce meseleyi hocalarımızla beraber ele aldık. Efendim vurgulamalar yaptık. Ön plana çıkardığımız şeyler oldu. Birbirine geçişken noktalar oldu. Kur'an ve oruç ilişkisini bilhassa anlamak bakımından Muhammed Nur Doğan hocamı dinledik. Ondan sonra önemli vurguları vardı. Geçmiş ümmetlerdeki, kavimlerdeki oruçla beraber bir noktaya getirdi ki ondan sonra orucun tam manasının, karşılığının bulunmasının, orucun bizde tam hükmünü icra etmesinin aslında sadece Kur'an'la olacağını bir tür ifade ettiniz. Çok ilginç bir bağlantıydı o ayet-i kerimeye. Yani Kur'an'ı kutlamak için biz oruç tutuyoruz. Evet. Düşünün. Kur'an'ın inişini, o büyük rahmeti, o büyük bereketi, o büyük hidayeti, hidayete karşı Cenab-ı Hakk'a bir şükran, zaten ayette söylüyor. Şükredesiniz diye diyor. Evet. Bu ayet yani oruç farz kılındı size. Ümmetlere o zaman yani ne olursunuz yani gelin kurban olayım Allah rızası için. Ya biz Müslüman isek kendimize diyorsak elhamdülillah Müslümanız ya. Ha. O zaman bu Müslümanlığımızı bize kazandıran, İslam'dan bize hakikatler getiren Allah Teala diyor ki ve ma kaderullaha hakka kadri. Siz Allah'ı hakkıyla takdir edemediniz. Neden? Çünkü Kur'an okumuyorsunuz ki. Kur'an okusanız Kur'an'da Allah'ın sıfatlarıyla ilgili, nitelikleriyle ilgili bilgiler var. Şimdi siz bu bilgilerden eğer nasipdar olamıyorsanız Allah'ı takdir edemezsiniz onun ki. şahitliğiyle kifayet etmiyorsanız sizin dediğinize bağlarsak. Evet. Çünkü Allah kendini en güzel, en doğru bir biçimde kendi mesajıyla bize bildirir değil mi? Tabii. Biz nereden bileceğiz ki zaten? Sen kitap onun nedir, hikmet nedir bilmiyordun tanırız diyor peygambere. Tabii. Ve bize de doğru tabii diyor. Siz hiçbir şeyden bilmiyor. Siz cahil idiniz. Cahillik, cehalet aslında bu hidayetten nasipdar olamamaktan dolayı insanda meydana gelen, toplumlarda meydana gelen bir haldir. Karanlıktır. Zulümdür, zulmettir. Cehalet karanlıktır. Tabii. İman ise İman nurdur. Nurdur. Neden? Çünkü imanın arkasında bilgi yatıyor. Şimdi iman dediğiniz zaman amentü diyorsunuz. İnandım. Yani inanmak kelimesinin kökü olan emine, emin olmak demektir. Aynı zamanda güveni içinde barındırıyor. Şimdi sadece inanmayı değil. Şimdi affedersiniz, nereden güvenirsin? Sen neye güvenebilirsin? Emin olabilirsiniz. Bildiğiniz şeyden emin olursunuz. Örnek verelim. Bir mağara. İçeride ne olduğunu bilmiyorsunuz. Girin bakalım oraya. Kimse giremez kolay kolay. Acaba yılan mı var? Çıyan mı var? Ne var? Akrep mi var? Aslan mı var? Kaplan mı var? Kurt mu var? Ama siz bir ışık alıp içerisini gözlemledikten sonra gördünüz, bildiniz ki içeride tehlikeli bir şey yok, emin oldunuz. Emin oldunuz. O halde siz emin misiniz Allah'tan başka ilah yok? Nitekim bilmediğiniz takdirde, yani kitabın hidayetine tabi olmadığınız takdirde siz farkında olmadan bu Allah'tan başka ilah olmadığı hakikatine aykırı bir takım inançlar besleyebilirsiniz. Evet. Öyle değil mi? Tabii geliştirebilirsiniz yani bunu. Çok rahat etkilenebilirsiniz. Her anda zaten geliştiriyoruz. Her an geliştiriyoruz. Allah korusun gidip bir türbeyi kendimize tapınma mekanı yapıyoruz. Bir kulu, Allah'ın bir kulunu, ölmüş veya yaşayan bir kulunu ilahi sıfatlar izafe ederek onu kutsallaştırıyoruz. Ne oluyor bu?
Bu işte imanın hakikatlerini bildiren, Kur'an mesajını, ilahi kelamdan haberdar olmayışın getirdiği cehalet sonucu zulmet ve zulmetin sonunda şirk. Allah muhafaza. Oraya kadar kapı getiriyor. aralanıyor, Tam Allah şimdi muhafaza. yeri geldiği için Yeri geldi. O halde Buyurun. ben bir şey söyleyeyim. Tamam. Gerçek İslam, gerçek iman ancak ve ancak Kur'an'la çok sıkı, sürekli bir ilişki kurmakla mümkündür. Evet. Yani bir Kur'an çocuğu olmadıkça, Kur'an'ın talebesi olmadıkça, Kur'an çok okunan kitap demektir. Sürekli başucu kitabı. Çize çize okuyacaksın. Şimdi Fikret Bey çizmiş, biraz her önce tarafı, söyledi. maşallah. Çize çize okuyacaksınız. Bir kere daha, bir kere daha, bir kere sürekli, devamlı. O zaman Kur'an size mesajlarını O zaman size anlamları içinizde Evet. doğmaya başlıyor. Yoksa- ve belirmeye başlıyor. yoksa sevap kazanmak için, efendim ölülerinize üflemek için, hatim indirip ölünüze sevabını göndermek için Kur'an okumak, Değil. Kur'an'a gerçekten ağzım kurusun diyor ya Akif, bir hakaretten başka bir şey değildir. Mehmet Okuyan hocamızın çok güzel bir esprisi var. Diyor ki bir ölünün arkasından Kur'an okumak trafik kazasında ölmüş bir adama trafik kurallarını hatırlatmaya benzer diyor. Evet. Ya bu kitap ölümden sonrası için değil, dünya için gönderilmiş. Ya Allah'tan korkun da Çok bu güzel. dünyanızı aydınlatmak için Kur'an okuyun. Ölüleriniz ölmüş gitmiş. Onların defterleri kapanmış. Diriler için okuyun. Diriler için uyarasın diye değil mi? Aynen. Yasin suresinde Yasin Allah suresinde. Teala ey peygamber bu kitabı, bu sureyi sana dirileri uyarman için gönderdik diyor. Ölüler için değil. Mantığı temeli bu. Hocam Enfal suresi Buyurun. de size hayat ve dirilik Evet. sunan vahye bizi çağırıyor Rabbimiz. Tam hocamızın konuştuğuyla alakalı Esma-i Hüsnaları biz Rabbimizin isimlerini yine Kur'an'dan öğreniyoruz. Haşr suresinin son 3 ayetinde akşam namazı ve sabah namazından sonra sünnet-i seniyye gereği uygulanan, okunan da 16 tane Rabbimizin mübarek ve aziz ve azim isimleri var. Orada konuştuğuyla alakalı Rabbimiz El-Mu'min ismi var. evet. Biz de müminiz. Yani özel isimlerimizin, cinsiyetlerimizin, kabilevi yurttaşlıkla birlikte, mesleki niteliklerimizle beraber, özelliklerimizle beraber diğer insan kardeşlerimizden bizi ayıran vasıf nedir? Mümin oluşumuz. Evet. Allah bir ismini bize lütfetmiş, ikram etmiş, ihsan etmiş. O zaman el-mümin ne demektir? Ne demek ya? Nasıl Emin anlayacağız onu? olunan, güven duyulan. Kim o? Şimdi oraya gelelim. Haşr suresi 23. ayet. Estaizu billah. Huvallahu lezi la ilahe illahu. 2 nokta üst üste. Ben hep böyle diyorum. El Melik, El Kuddüs, Kudüs, Es Selam, El Mu'min, El Müheymin. Şimdi El Mu'min hangisinin arasında? Es Selam, selamla müheymin. Müheymin arasında. Es Selam nedir? Esenliktir, sekinettir, sururdur, mutluluktur, huzurdur, selamettir. Kim sahibi? Es Selam olan Allah. Ben buna güvenirim değil mi? Evet. Ben bundan emin olurum değil mi? Tamam şimdi güvendim ama ya şöyle böyle hani kulca düşündüğümde, beşerce düşündüğümde, şeytanca düşündüğümde el müheymin. Ondan öyle emin ol, ona öyle güven duy ki o her daim sürekli bir şekilde, kesintisiz bir şekilde seni korur, kollar, Himayesinde gözetler, tutar. himaye eder. Bunu nasıl başaracak? Müheyminden sonra ne gelebilir? Bak hiçbir şey bilmeseniz bile ne gelebilir? Hangi sıfat gelebilir? El müheymin, el aziz. Birazdan ezan okunacak. Niye aziz Allah deriz? Onu yüceltmek adına. El aziz olana müheymin olarak, mümin olarak güvenirsek o zaman hocamın dediği gibi hakikaten iman etmiş oluruz. O zaman ben müminsem diğer mümin olmayanlar da benden emin olmalı. Onun için o Muhammedül Emin'di. Çok güzel. İnanmamalarına rağmen Muhammedül Emin'di. Ben de bugün diğer 7 milyarlık insanlık ailesi içerisinde 1,5 milyar Müslümandır demografik olarak bölündüğü zaman işte geri kalanlar ehli İslam değildir falan deniyor ama tamam olabilir. Onun hesabını Allah verecek, Allah görecek. Ben mümin olarak o insan kardeşlerim benden insan olarak, tacir olarak, doktor olarak, sosyolog olarak, hoca olarak emin mi? Güven duyuyor mu? Tamam. Ben Buna o zaman bakmam müminim. Bir de böyle test edelim müminliğimizi. Sadece namaz ve oruçla değil de, kendi işimizde Hazreti değil Ömer'in de, güzel bir şeyi var kendi ya. işimizde değil, kendi dışımızdaki insan Tabii kardeşlerimizle de Bir adamın müminliğimizi namaz test kıldığına edelim. bakmam diyor. Verdiği sözde durup durmadığına bakarım diyor. Evet. Tabii Öyle zaten enteresan efendim şeyler var. biraz önce de
şeyin başlangıcında sohbetin namaz aslında salat diye geçer Kur'an'da. Evet. Namaz Salat Farsça. da tabii namaz Farsça. Namaz. Salat da aslında sadece namaz bildiğimiz yani tekbiriyle Efendimiz rükû sücud. O demek Aslında bundan ibaret değil. Salatın birçok anlamı var. Salat bir manada duadır. Mesela Yani- cenaze namazı dediğimiz şey duadır, o namaz değildir. Ondan sonra başka salat, Allah için yapılmış her türlü faaliyete salat denir. Salatın ikamesi. Yani aslında dedik Bütün ya, hayatın namazlaşması aslında. hayatın Allah için yaşama bilinciyle yaşamak. Bunun da pratik amacı, yani ibadetin pratik amacı yeryüzünü ıslah çabasıdır. La tufsidu fil ardı ba'de islahiha. Yeryüzünü Allah size ıslah edilmiş bir vermişken o arzda, o dünyada, o yeryüzünde fesat çıkartmayın. İslah edin. İslahun fil arz. Yani ibadetin pratik şeyi, pratiği Faydası. İslahun fil arzdır. İyi işler yapmaktır. Salih amel işlemektir. Hatta bir ayette yani اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَالَّذ۪ينَ هَادُوا وَالنَّصَارَى وَالصَّابِئِينَ مَنْ آمَنَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَعَمِلَ صَالِحٍ Evet. فَلَهُمْ اَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ. Şimdi diyor ki Allah, işte Yahudilerden, Hristiyanlardan, Mecusilerden, Müslümanlar, müminlerden her kim bir Allah'a iman eder. Edersin. Bu Allah'a iman aslında aklın muhafazası içindir. Aklın muhafazası İman, çok aklın önemli. muhafazası İman, içindir. Allah'a iman aklın muhafazası Allah'a için. iman olmazsa akıl hiçbir Akıl- şekilde istikamete tutulamaz. Bitiyor. Muhafaza edilemez. Akıl bitiyor. Güzel bir nokta. Akıl Düşünmesi bitiyor. lazım. Çünkü maalesef İman aklı yani akıl ediyor yani. materyalizm ve ruhçuluk gibi şeyler aslında insan fıtri aklına aykırı şeylerdir. İnsan aklını zorlayan şeylerdir. İki, ahirete iman insanda sorumluluk bilinci doğurur ve ahlakı doğurur. Doğru. Çok güzel. Üç, bunları temin ettikten sonra salih amel işlemektir. İşte din budur aslında. Din, Allah'a iman, ahirete iman, tabi Allah'a iman yanında peygamberlere de iman, kitaba iman da zaten onlara bağlı olarak Tabii, var. tabii. Ahirete iman etmek, ölümden sonra kalkılacağına ve bu kalkımın da bu dünyada olacağına bak. Biz bir ışınlanma yapmayacağız. Allah Teala diyor ki Ahiret buradan çıkartılacaksınız. Haşr-ı cismani. Allah yeryüzünü, dünyayı bambaşka bir şekilde, gökler başka göklere, Tabii, yer kudretiyle başka yere yere dönüşecek dönüştürecek. diyor. Dolayısıyla buradan çıkartılacaksınız ve bu ölümden sonraki hayat bugünkü yaşadığımız hayattan çok daha somut, çok daha nesnel, çok daha gerçek şeydir. Buna iman ettiğiniz takdirde hesaba çekileceğinizi düşünürsünüz. O sizi sorumluluk bilincine, takvaya götürür. O da ondan sonra da salih amel işte budur. Yoksa yani siz istediğiniz kadar eğer hayatınızda Allah için yaşama bilinci yoksa merkezinizde. İki, salih amel işlemek için herhangi bir sorumluluk duygusu taşımıyorsanız kıldığınız namazlar, tuttuğunuz oruçlar da hebaen mensuradır. Başka hiçbir şey değildir. Yani bu Allah Teala'nın hükmü budur. Bu kadar Biz bunu aslında ifade ediyoruz. sade ve net hocam. Evet. Bu kadar sade. O kadar yani girift hale getiriyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Kur'an'ı lütfen anlayarak okuyunuz lütfen. Allah'ın kelamıyla okuyan hocamızın çok güzel esprilerinden bir tanesi daha. Ya diyor sizin akıllı telefonlarınıza 8 tane 9 tane arada sırada 9 tane okunmamış mesajınız var. Var. Ya Allah 6000 küsur ayet göndermiş, mesaj göndermiş. Hangisini açtınız okudunuz? Okumadıysanız bu kitaba iman etmiş kişiler olma hakkını kazanamazsınız. Aynen. Okuyup öğreneceksiniz. Emin olacaksınız ve Hayata iman taşıyacaksınız. hayata taşıyacaksınız. Allah razı olsun. Hocam Evet, zamanımız az. Rabbimizin sıfatlarından birisi kelam sıfatıdır. Kur'an'dan çokça olmasa da kısmen bahsettik. Bir de tekvin sıfatı vardır. Rabbim tekvin sıfatıyla sadece şuhut alemini, madde alemini, gökleri ve yeri yaratmamıştır. Dolayısıyla Kur'an'daki şuhut alemi bugün güncellediğimiz zaman madde alemidir. Yani kozmostur, yani evrendir. Bunu literal bir şekilde kainat diye tanımlıyorlar. Bartolomew'dan bu tarafa yanlıştır. Kainat nedir o zaman? Rabbimizin tekvin sıfatıyla daha önce yarattığı, şimdi yaratıyor olduğu ve gelecekte yaratacak her şeyi kapsar. O zaman gayb alemi
Gayb alemi de tekvin sıfatının kapsama alanına girer. Şuhut alemi nedir? Madde alemidir. Gayb alemi nedir? Madde aleminin ötesindeki alemleridir. Kainat eşittir gayb alemi artı şuhut alemidir. Şuhut aleminden bahis açarken biz veya herhangi bir toplum önünde konuşan insanlar kainat deme gibi bir kelimeyi, kavramı kullanmaması gerekir. Bu nereye götürüyor? Ta Efendimiz'e kadar götürüyor. Efendimiz'e şöyle bir nitelik verilmiş ve onu gayri ihtiyar hepimiz kullanıyoruz. Kainatın efendisi. Haşa. Kainatın efendisi eğer kelime anlamıyla Rab ile ilişkilendireceksek Rabbimizdir. Alemlerin Rabbi Rabbimizdir. Çünkü siz önceki Batlamuş'tan kalan o mirası kullanarak kainatı yalnızca bu yaşadığımız arz üzerinden anlatırsanız doğru. Ama maalesef Rabbimizin tekvin sıfatıyla yarattıkları sadece şuhut alemi değil. Bunu da son bir cümle olarak söylemek istedim. Teşekkür ederim. Bu da uyarı güzel oldu. Yani kavramlarımızı bir daha gözden Evet, geçirmemiz gerekiyor. Kur'an'ın kavramlarıyla tanışmayı da sağlayacak aynı zamanda. Hocamın konuşmalarından esinleniyorum. Evet. Hocam çok teşekkür ederim. Estağfurullah. Muhammed Hocam Allah razı olsun. Allah kabul etsin. İnşallah. İnşallah Kur'an'ın inişini kutlama amacıyla İftar. edeceğiz. iftar edeceğiz. Evet. İnşallah tekrar bir başka mecrada, başka şekillerde buluşuruz inşallah. Hocam, Evet efendim, ben sanatçılar gibi böyle mikrofonla anons ediyorum. Evet. Allah kabul etsin. İftarlarımız güzel olsun, yeni açılışlar olsun, yeni başlangıçlar olsun. Allah kabul etsin.